Arunachal Pradesh Aturto 3.2 Mixed Martial Arts Tournament Thwngwi Gold Medalist Manmani Yakulo Hasteo Kiphilwi Sokphaikha Tripura Legends ni Wngwi Thwngwi ni Sudip Jamatia Khorang Hasteo Kiphilwi Sokphaikha kino bora lamjak sonani bagai BMM birukhung kholawa Thwngwi Sokphaikha hasini gobang gulo korok abahai kino bora lamjak sonani bagai Thwngwi Sokphaikha Rocky Morashing no khobai teku bana thongrok abahai kino Tripura Legends ni Gold Medalist Sudip Jamatia tamu shaka fadik khanawani leno tabok Tripura Legends song start kami 2021 is September. Okay, almost nearly 5 years from my tapos kanto. Okay, tapos ora chin team to asuk bosoro amateur mang thung tong mani. Okay, because in first time semi pro song entry kaya ta. Wila first Sudip Jamatia chin team ni swimming ya para whole Tripura ni swimming no. Okay, semi pro almost pro hai ne ro kono guard kare ekdom pro level ni ta ro. Okay. But this time was a Thwngwi ekdom top opponent, ekdom excellent pura. Kaham team ni no strong top opponent. Pura 3 rounds no pura complete kai Thwngwi pura kaham ke pura good perform ke bono kaham kena beat kai ka. Je this time Aturto 3.2 motamoti asuk ni je fight ni bisingo motamoti nukja khanga bon fight na joton se nai Thwngwi jara. Entertaining kaham kong kata. Bo state of participate Arunachal pasika to. Next step December of haito apro song thang thainai abo onka itanagar nai. Future bunte achievement rokta accept kai. Ha. Future bunte achievement rokta mane dabuk to kam no. So Chini to planning jehapano song bono UFC rohan planning kango. Ke song abo song step by step no abo step by step kai song platform kotor mathang man. Why should I Bahari me? Hopefully, 2 or 3 years maybe so motor platform was international. Kewama sport manager tomorrow hapang te subasuro nugo subasuro zamanugo. Yaba yang Hasteo hapang hote ba edisi hapang hote onong ya je thungro kuno subamung makada usura. Actually, sine je thungmungo song sine Tripura Legends seming no sponsor khai thanga. Ke song phata ne seming kono chuba so sanjagia ke song kono najagia ta. Ajudi government hote subaso makhan ortai bus develop khamna. Last time chong Mumbai thangpro apro Tripura edisi ne seming edisi government ne seming so apro 50,000 sponsorship rakha. Last time Mumbai thangpro apro ke to amateur thungman che ke so this time to semi pro thanga ke completely chini team ni seming no sponsor khai thanga ta. Jadi hapang no hote suba makhan ortai saka kaiman hanu wansu. Coba kan itu belain kaham kok apa kaisa athletic rong inspire khayo te motivate khayo support ma khanga kaisa ab different feel khayo ta Aturto mani ge Arunachal ngota distagi man every time na Arunachal ngo nge 3.2 version ta boni mane part 3 te duita matching kata boni pore Orne hote Tripura hote kojon khorbus participate theke orni simi mane Tripura Legends ni simi ang simi no participate kai kada this time kai type bobo state ni tai out of country ni boto out of country ni this time to palia Delhi ni phaija Uttarakhand ni phaija Himachal ni phaija bo weight category ni ang to 70 kg light weight of human ta bo place bo position bo place chole amo अब तो place wrong नहीं या match अब तो semi pro fight के मनता मैंने कैसे exhibition भी हिम्मा या तब मैंने क्या अब तो MMA तो tournament typing है play fight masa individual सिंग होंगे अब तो और future अब बताए बोला participate करने नहीं करो once जागी तो MFN ni like angke Brave FC rok like angke 1FC like angke UFC ada kita. So Kiphilkha tam bagi Himalaya eko tabuk je Sudip Jamatia bo kaisa semi pro level aro thungi pe gabon se sakang bo bangma amateur level thungi ne gold medal to mani kaja ngangke ini semi pro level tabuk Tripura ongina pono pila ampe je thungani step mangka ke bo aro winner ongi bo phaikan ke abo bela ke kaisa Chini Tripura sabos mi bagoi e bakya Chini Tripura Hasteo ni bagoi kaisa abo kok kaham
hingke abon bagi bona ang gelaike obo khainai congratulate khainai abon loge borni je Tripura pura team no ang congratulate khainai musungo and special bini coach je omil mura sing buane manai boklayo hingke borok pilan simino je babe asu kosto khainai specially tabuni jaro chini safety baksa sikla rok je jagao gobang ma mani hangya ba jamu hangya o buli tongo a jago omti hai kaisa borok rok ni sai tong mumbai kaisa nakito bumung khaiman jagao ke sung jotono khap thai hingke aro sana klayo je Tripura Legends puila je academic chalu khaipro inauguration khaijaka abo chin bobagar yakti inauguration khaijamani hingke bobagar pilan singno borno jisuk mansa bini torthe je tisuk anan bagai ba ko support khain tongo ke fisarabo khaine na ang kha khayo hingke tabo amo suro bobagar simia chung dot Tripura hastini chini borok amti hai kaisa sports rongno kha phorite bare involve kangke chin dok lagi sanai na kha Bureau Report, Chini Khorang.